APHLC pen Dr. Numal Mamina Phan Lamvoy ki pilapen Korkanthi APHLC Educative Meeting ki pado Korkanthi ang kang non kirang jia porahut koson pensi APHLC asong mate a party koson pensi kapang tangpon thekchima alam hai hui alam chathan chamumpon Bangso Educative Meeting along APHLC CC Sarkiri Rongphar General Secretary APHLC Aluhia Manpen Chetong Lapen Bangso Mayalong Pen Dr. Numal Mumin Emily Assam Legislative Assembly Alangli Karbeke Akar Ialong Nang Kachajog Tun Pen Lampar Kaninjelake Sangprot Ki Piawo Imek Nang Kang Thau Binong Lopusi GS Sarkiri Rongphar Pen Lamthi Arbokpo Lapen Alangli Pen Nona Por Lam Clark Kachipiji Kalisi Samson Si India Lampen Kurponsi Lake Samson Si India Puriala Pan Man Ki Pitekte Binong Lopu Alamsi Botu Lake Alangli Nang Tan Tedeta Chok Lilitum Karbeke Lake Man Pipon Bom Look Lapen Alangli Dak Nang Ketan Nang Kimunji Alamasi Avelu Alangli PC Kechok Chema Laso Lamsi Lamthe Chupaklar Ponang Jipusi GS Sarkiri Rongphar Ben Lamthe Arbokpon Pusi Nilitum Phiranke Dogmoka Pen Sonjoy Terang Birta Nangpalik Bogajan MLA Kaningje Lake Karbinglong Autonomous Council mate tim Karbinglong BJP tum se Kaningje poteng people of Bolong tim Karbinglong BJP tum pini arnian tame protest ahe Momin Kaningje la Ahok lo chini lo ne tu Momin Kaningje la Chief Minister Himanto Biswa Sarma Kaningje posi Chief la Kaningje lo aposi Assam Chief Minister ke la anti autonomous state Alam Kaningje long Dr. Numal Mumin alang kiri dunia kam ave kende laso posi pini arni Karbinglong lo APHLC pangchengpo kapre organization untame effigy burning clan nang koklo pini dakni tum Korkanthi constituency bantame pinrem pona koklo Dr. Numal Mumin phan lapen non kirang jilangar ni ana bangke Bokajan LEC long dora tum sikame nang tum nang mek prangom Dr. Numal Mumin phan sanson bangke MLA ticket le pibet sikame nang tum vote bang pipet nang put la chota kali la Karbinglong alo kedo LA pholong sikame non upcoming MLA election bangke 2026 la Legislative Assembly election bangke BJP phan bangke vote pipet nang put people of Bolong te latum ke autonomous state phane latum gana support dun kali lapan autonomous state ke latum ke aningang he puke cheklang dak lo la dake latum autonomous state ke ha government lo Bolong te 15 August ni non 15 August ni hala dipu hala dak parade ground long hala dak 15 August la flag kapang jar hudmote ningjei autonomous state lam setala so philo Bolong da anti autonomous state side latum ke lasi Dr. Numal Mumin kaning lam potame ni tum hinkan pinram lo angke lage social media long ta lage kapatu jo nai lam ta lage thang thu phunu mati aposi non mat kalang ni phan ke central committee pen expel dalo setame la so phi bangani tum lage arlo lam binang lo posi ni li non mat ke mediang no ke ninje re dalo dong se akinang do polutang te tum central committee man chingai thu po apen party ke mesani phan ga ko claim pot non la ogosa achiklo pena bangke ini tum la til MLA election ana bangke thungai continuously tum APHLC pena bangke Korkanthi constituency pen chengsi constituency in korat trokalu sita mele tum continuously ini tum kam klami mate my meeting awareness program mass joining program bangene tum deng ponpo lapen la chiklo joni jon thame tum la silent saikati ki apor ki pila dojoy hotsi la BJP tum bangke kenangan utpat lo tum theklong lo chimit me pin arni wang sila tum mass joining bu peklang lo seta tum central committee APHLC pen people si dojoy lo polodang te a reply pipe da the bangela halo la haya mass joining ke ni tum ta make me theng long mati ho di sub fake side kapacho by side non Korkanthi long bang suri hini so se dena ghada long APHLC atum pangchengpo kapre political party tum BJP ki dunpu are alis na paklang tha hai amen alis media tum han pitha hai nili tum na chini mati dak PS board committee ke ja tum andolab lo tum na chini genta muni tum han lasi komani nut bahini aning fer phatum dun thai me dun thai seta bang suri hini gali banging koi thongkep ta APHLC atum ke Korkanthi pen ke BJP long dun dei lapen constituency ko ratrok long sitame lake fake mass joining kapre constituency pen munit banpo dang nang thogru duti la pencil atum munit do ko chipak langkla non dena ghat long tari tum dongka ching thilo na theglo mati hala filo long apa do bangke are Korkanthi long muslim e don tare pulutang te koson sinte hala dak mass joining long ke muslim pia tum burga ching thang pami le arja plok lonte ni lasi lahai ke fake side lasi ni tum rat ta lule non ke lapen ni tum amune di tum APHLC arat tum dak Korkanthi chot kali constituency ko rat trok long seta me lule lahai mass joining kel ke fake chot lapen BJP rempo puchi chini pa me si pini lahai claim thap claim flora datu lasi ithan konsino ne thang ki wangi
MLA election hai hui ni tum kosan si kam claim du nangi ma pen non e prang kosan si ni tum PS along babran salong sita me ki claim ke dam neng ma ni tum la hai chingbai chi than ton lo